Pamirsa, makarya ring kapal pesiar sampun ketah pinaka tetujon akéhan krama. Nanging rauh mangkin krama mangda nincapang rasa tangar ipun ring éjén kapal pesiar antuk nambakin penipuan. Sakadi prekara sané kapanggih ring Busung Biu Buléléng, krama sané jagi ngruruh pikaryan ring kapal pesiar keni tipu ngantos panyatusan yuta rupiah. Ngarepin pikobet sakadi puniki, paiketan saking Disnaker Buléléng sampun nyatnain krama mangda nyelehin becik saha tangar ring kawéntenan agén kapal pesiar sané ilegal. Mangda kauningin pamekas ring wewidangan Buléléng, wau wantah madué asiki agén resmi sané nénten pinaka agén kapal pesiar, nanging pinaka agén spa. Kepala Dinas Tenaga Kerja Buléléng, I Madé Dwi Priyanti nlatarang, pinaka pangupaya antuk nambakin penipuan sakadi puniki, paiketannyané pacang gelis ngamargiang sosialisasi ka pedésanan antuk ngicénin pangruhan majeng krama mangda nyelehin malih yéning jagi ngruruh agén kapal pesiar. Akan menghimbau, tapi namanya orang mau mencari kerja, tetap itu kami wanti-wanti ke sekolah-sekolah untuk mengantisipasi bagaimana tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan tentunya. Karena prosedural prosesnya itu sangat panjang dan ada berbagai syarat yang rentan kami, kebanyakan tenaga kerja yang di spa. Kalau kapal pesiar, ketika mereka sudah duduk di LPKS, Lembaga Pelatihan Kerja Swasta, mereka sudah diberikan bagaimana untuk bekerja di kapal tersebut. Ngantos mangkin, kawéntenan pamikarya kapal pesiar agengan saking krama ring Kabupatén Buléléng. Nénten wantah pamikarya ring kapal pesiar wiadin spa, TKI sané makarya ring perkebunan taler kakantenang dahat akéh. Komang Yuda, Bali.